Mikum gang. Dek lian lah ya gang ya. Ada orang tadi subuh-subuh menggugah pintu umah. Cik kok nak manga teh? Wak tanyolah. Apa tujuan kisah nak kamari nyo Tu kecik dek liannya. Terjangan subuh na muai roniang cik Kami nak menompangan merek ko di pintu rumah uniang. Dia habis suat 7 balik April atakana dek uniang mencoblos ikwa kecik Tu pulo dek lian. Kalau sangkiro foto iko nak coblos, apa nak dapat dek kecik tu kecik Tanang melah uniang do nye. Disuruh anilah amplop gadang dak dia orang. Do teh katiak gadang hati do. Amplop tu lo bodoh dik bilang gadang do. Patang ko lai lo yang magi amplop dik lian kumah. Kaciak na amplop nyo. Ninyo hak do nya. Cik na amplop nyo cik tisi go nyo cik. Ko dek mencari amplop gadang ko. Sabuak do. Nyak tisi gak ko nyo nyuak lo. Tu dek liannya. Sudah magi amplop do dek Ka dipajang foto dulu di pintu. Boleh dia dah. Minggu lalu cak calik lah isi dulunya. Meko tak bagai isi nyontanya. Tu buat kecek jangan ni calik gelehnya. Isi pokok cek 2 sukek bagai kurang setekongnya. Endo kat itu dah nya. 1.000 ti isi kat dunia nya. 1.000 ke di Bali rago sorok dek kalian orang. 1.000 dek kalian nya. Sorok merdua ko. Man bisa menjadi petinju kecek orang do kalau belagu. 1.000 ke dia go ininya. Nah inyo hak dah cak. Cubalah hitong-hitong do uniang do. Dengan orang sado malahan 5 tahun. 5 tahun do 60 bulan do. 60 bulan 1.800 hari. Dibagi 1.000. 1.050 piah teh sehari kat nyoniang. Do terbali depo tidur gitu dah. Ko ko tinggal Do terbali ke dek tu dah jang gelehnya. Bawa lah dek kalian foto kalian ko baliaknya. Amuhak menjual suara ko nyapi 80 juta nya. 80 juta do me dunia ya kalau di Bali tu orang suara gitu do ya. 80 juta bagi 1.800. Ampe ibu sarinyo do. Amuh lo tewak di Bali 1.050 piah sehari. Do gai do niang. Jang leh. Tu tewak kecek ni ke orang nak masang foto rumah do. Kok lai jo kalian nak masang foto kemari nyo kecek. Kok lai 80 juta kalian bawa piti kemari nyo. Buliah dia. Dia lah buat coblosnya. Uniang besok ke tu lo deh. Kok lai orang besok ke datang rumahnya membawa amplop. Kok isi 1.000 nyo jangan muah. Kecek ni ke orang do. Tarif suara sudah naik ya. 80 juta ginen. Ampe 50.000 sehari ya. Bakat uniang lo. Ya. Tolong kecek yang gitu deh. Mewakili kita sudah malah perusi banyak 80 juta. Kalau indah lah yang mamua magil 80 juta leh. Jangan jual sawo wak leh. Diam lah. Apa kena hati awak melah awak pilih.